Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di _HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas Mahadihita Saluhutna. Selamat Paskah. Sebelum kita memulai ibadah pada minggu ini, marilah kita bersaat teduh. Amin. Tabuci Tuhan tas yan buku ND 95 ayat sada satro di ayat tolu.
marhite-hite guani debata ama, dohot guani anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guani tondi porbadia na tumompalangit dohot tanoon. Amen. Nunga ehe Tuhani, nunga tutu ehe ibana, ariondo na jinadihoni Jahoba, marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi. Batu nang binolokon ni pande bagas, imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahoba doi, aholongan doi anggo di matata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mulia te dohami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa parpakirimon na mangulu hami ala ni haheon mi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ai ho do ulu nami ruasmu dohami. De pausat ho dohami sian haholoman tuhati oron. Sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangului ho hari-hari. Pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu. Pai masahat hami tulambungmu. Amin. Dot patu pahaluaon, ima haluaon sian dosa, sian gom-goman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso na maralo tuhatan ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani debata do, di patu pahaluaon ni marhite-hite pakop-kopan ni anak na nasasadai. Tuhan Yesus Kristus na mate di hau pinar silang, na tuat tu banua toru, dung ditanom jalan na mulak mangolo di adi patoluhon. Dalan majalo haluoni, ima marhite haporsiao na tinubuhon ni tondi porbadia jala haporsiao ni do dirajumi debata gabe hapitoron ni jolma. Ia haluoni hamuliao ni debata doot hatuao ni jolma idoi. Nunga malua na porsiai, atik pego dang dope paru kilon si bolusona di Portibion. Sai di palua asi ni rohani debata do,
na porsiai sian ragam ni mara di ngolu si ganup ari. Di ngolu pardagingon nang partondion pe, manang marsasa halak, manang marsa punguan. Hataridaan ni halwani di ngolu nina porsiai di portibion, ima ngolu na marhabadiaon na parpuehon akka parbue ni tondi. Marhite po daon taon dolhondo. Naso adong haluana asing sian haluana pinatupani Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sambing do na puna halak na pinaluai. Naso tarampas si bolis manang akahuaso na asing bena porsiai sian gomgoman ni Kristus. Alani i tatulak do poda na madok. Boy jolmai paluahon diri na sian gomgoman ni dosa. Si bolis dohot hamatean marhite sian namana dikon hari buron ni portibion. Laos tatulak do poda na madok usaha ni jolmai sandiri do na manutuhon haluona. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Atopoti madosata diadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na bibanoy kijang. Ho do na patupahon hasesaani dosa dihami halak dadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesaani dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham.
alai asa hot rohanami maha porsiahon lahu manggatopon nasa dosa dohot roha pertibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe peleana mengulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonondo pakaholongi ni debata di pertibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang magoganup na porsia di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Tangihon hamu mahatani debata di mingguta sadarion iman atar surah di pesalmen 115 ayat sia sahat ro di ayat 10 walu. Yanggoho ale Israel marhaposan tu Jahoba maho ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akka nama kabiari Jahoba, marhaposan tu Jahoba mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Numar ingot Jahoba hita, ibana mamasu-masu pinopar ni Israel, ibana mamasu-masu pinopar ni si Aaron. Ibana mamasu-masu akka nama kabiari Jahoba, akka nama met-met dohot akka nama godang. Sari amba-ambahan Jahoba do Tuhamu dohot tu pinopar muna.
Akana pinasupasu dohamu sian Jehovah, sitopa aka langit doho tanoon. Jehovah dona puna akal langit di langitan, alai anggota noon bunga di lewat tujol manusia. Dang tagamon pujioni aka naung mati Jehovah, nang sude aka naung tuat tutano hasonangan. Alai anggo hita, sai pujolta do Jehovah, olah nion ro di saleling-lelingna. Haleluya. Ido sahatna, martua doakan natu mangihon hatani debata jalanaung pepsa. Amin. Taha tidakon maha porseautai songon nahina tidakon nidonganta saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosa natu mempalangi tohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai Ima natinubuhoni si Maria nagabe-gabean senton di parbadia andorang nasububuhan ido tuhata natumahun ni bernit di panghukuman ni silatus namate terpajal do ibana di haupinar silang natuatu banua toru dung ditanom namulak mangulu di arupatoluhon undut yamuni debata ajoba amanai gogona soto hadusan
disima ibana paima mulak sogot tutanoon manghukum hala na mangulu dohot namate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak ni Kristen akan abadia dohot asesa ani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Dilanjutkan oleh kur dari Naomi. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 April 2025. Partangyangan Wik. Hari Rabu 23 April 2025, masuk pukul 10 siawib, sada Wik Rawasari Cempaka Putih, di Bagasni keluarga P. Napitupulu Borusi Morangkir, Jalan Cempaka Putih Timur 25, nomor 10 Tolu, Jakarta Pusat. 2. Wik Pisangan Gading Raya, di Bagasni keluarga Christmas Sitorus Lehon Linur Borus Yombing, Jalan Gading Raya RT Tolu, RW 14, nomor 24A, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan di ruang Timotius. Tolu, Wik Gangkana di Bagasni keluarga Alimin Silalahi Boru Sirait, Jalan Sumbawa nomor 15 RT Sia RW 14 Cipinang Bali, Jakarta Timur. 4.
Wik Penggilingan dibagasni keluarga Evangelis Asman Sihite Boru Simangunsong, Jalan Bougainville 5, nomor B onom, Blok B onom nomor sada, Taman Modern Cakung, Jakarta Timur. Hari Kamis 24 April 2025 masuk pukul 10 Syawib, sada Wik balap sepeda dibagasni keluarga Sahat Manurung, Sintua Nurki Borusitorus, Jalan Balap Sepeda Sada A nomor 10 pitu, RT Walu RW Onom Balap Sepeda Jakarta Timur. 2. Wik Utan Kayu Manis dibagasni keluarga Hasitorus Boru Lumban Tobing, Jalan Galur Sari Sada nomor 12B, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur. Tolu, Wik Kampung Pertanian dibagasni keluarga W. Sigalingging Boru Situmorang, Jalan Kampung Pertanian Utara, RT 10 Sada, RW Sada, nomor 40 Tolu, Klender, Jakarta Timur. Parningotan Ari Haheheon Tuhan Yesus Kristus Paskah Parjolo. Minggu Sadarion 20 April 2025, Ima Ari Parningotan Haheheon Tuhan Yesus Kristus Paskah Parjolo, Tapatupado Parminggon Songon Nasomal, Ima, pukul 10 tolu pukul 7 tolu, pukul 10 Marbahasa Batak, pukul 10 tolu, pukul 10 tolu, pukul 10 sia Marbahasa Indonesia. Jala Sadarion, Ima Ari Haheheon, Jala Parheon Ina, Parhobas Parminggon, penerima tamu, dohot kolektan, di Sude Parminggon, dihobasi Aka Ina. Jala Sipul Manjatik Tinganon, adongdo sambutan Sian SPH. Pasca Paduahon, hari Senin 21 April 2025, Ima Pesta Paduahon Hari Haheoni Tuhan Yesus. Di Patu Pahuriata do Partangyangan Sahali, Marbahasa Batak, masuk pukul 10 WIB. Sude Punguan Kur asa Markorma di Partangyanganai. Ibadah Paskah 2025 Badan Kerjasama Wanita. Hari Jumat 25 April pukul 10 WIB, maringanan di Gereja Kristen Indonesia GKI Kayu Putih. Di Patupado ibadah dohot perayaan Paskah 2025, Badan Kerjasama Wanita Kristen, dohot Katolik wilayah Jakarta Timur 2. Seksi Perempuan Huria asa mandohoti acarai. Ibadah Kebaktian Padang Pelajar Sidi. Hari Sabtu 26 April 2025 pukul 8 WIB, pukul 15 WIB, maringanan di Museum Listrik PLN Taman Mini Indonesia Indah. Di Patupado ibadah Kebaktian Padang Pelajar Sidi angkatan tahun 2024-2025. Sude Pelajar Sidi Asamar Pungu di gereja pukul 7 WIB. Pelatihan Building Up Transformation Leadership. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Patupa pelatihan Building Up Transformational Leadership, Tuaka Pangula Nagok Tiki. Maringanan di Evenzel Hotel and Convention Bekasi. Jadwal 5 gelombang pertama hari Selasa hari Rabu 20 April 2025, Patupa Pendeta Manapar M. Panjaitan. Gelombang Paduahon hari Rabu hari Kamis 24 April 2025, Pendeta Jojor Boru Pardede, dohot Pendeta Benhard Pangaribuan. Gelombang Patuluhon hari Kamis hari Jumat
24 25 April 2025 Pendeta Joni Rumahorbo, Pendeta Tulus Tampu Bolon, dohot Pendeta Osator Simanjuntak. Ibadah perempuan se-HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Hari Selasa 22 April 2025 masuk pukul waluwib. Maringanan di Garejata di Patupado ibadah perempuan se-HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Na parjolo do tema transformasi perempuan HKBP. Narahubung Ima Sandra Sidabutar dohot Silvia Sirait. Aka ina huriata asa mandohoti ibadahi. Ibadah gabungan Naposo Bulung. Naposo Bulung HKBP Rawamangun, patupa ibadah gabungan Naposo HKBP Rawamangun, dohot tema The Power of Prayer. Hari Sabtu 26 April 2025 masuk pukul 10.30 di Garejata. Tusude Naposo Bulung ni huriata asa mandahoti ibadah gabungani. Jala boima menghubungi Esther Borusinaga manang Naposo Bulung HKBP Rawamangun, manang DM Instagram @nhkbp Rawamangun. Watama nama masu-masu. Kegiatan Zending Pemuda Dohot Pernikahan. Minggu 27 April 2025, ibadah pukul 10.30 di Patupado sosialisasi kegiatan Zending Pemuda Dohot Pernikahan. Imasian Pendeta Dr. Frankie Napitupulu di Parminggoni di pasahat do aket Google Form asabui mangalusi aka pergemulan Naposo Bulung. Hari Sabtu 1 hari Minggu tanggal 31 Mei 1 tanggal 1 Juni 2025 di Patupado acara fellowship kebersamaan maringanan di Bet Kesegaran Teresia Sentul Bogor. Di Patupaon Ima songon tindak lanjut ni penyebaran Google Form Naposo Bulung ni huriata asa mandohoti acarai. Tikting naing barbagas. Tikting parjolo. Sada. Naing manjalo pasu-pasu parboga soma Edi Santoso Sihotang. Ruas ni HKBP Resort Tanjung Priok Timur. Anak ni amata Lamseng Sihotang Nahinan. Tubuh ni inata Rita Boru Simarmata. Dohot Orwana. Rosmida Boru Napitupulu. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Cipinang. Boru ni amata Salmon Napitupulu, tubuh ni manata Agustina Boru Nadabdab. Pamasumasion hari Sabtu 10 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Tanjung Priok Timur, Jakarta Utara. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbogason Warren Stephen Tampu Bolon. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Hutan Kayu Manis. Anak ni amata Hotner Tampu Bolon. Tubuh ni inata Rosita Boru Batubara. Dohot Orwana Wina Oktaviana Boru Nasution. Ruas ni GKPA Simalikar Medan. Boru ni amata Erwin Parulian Nasution. Tubuh ni inata Herlina Herawani Boru Siregar. Pamasumasuon hari Sabtu 10 Mei 2025 di HKBP Resort Rawamangun. Tolu Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma
Daniel Parsauran Hamonangan Sinaga. Ruas ni HKBP Resort Jatinegara. Anak ni Amata Richard Sinaga Nahinan. Tubu ni Inata Tumiur Kurniati Boru Tambunan. Dohot Oroanna Amanda Francisca Boru Sibarani. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Gangkana. Boru ni Amata Monang Sibarani. Ibu Siti Boru Tambunan. Pamasumason hari Sabtu 3 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting paduahon, sada. Naeng manjalo pasu-pasu parboga soma lumban pardomuan sinaga. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan. Anak ni Amata Marudut Sinaga Nahinan, Tubuh Ninata Nur Cahaya Boru Sinambela. Dohot Oroanna Esther Setiawati Handayani Boru Sinambela. Ruas ni GPIB Immanuel Jakarta. Boru ni Amata Sukiman Nahinan. Tubuh Ninata Murni. Pamasumasuon hari Sabtu 26 April 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naeng manjalo pasu-pasu parbogason Palerian Natasha Sidabalok. Ruas ni Gereja POUK Monumental Cijantung. Anak ni Amanta John Prinson Sidabalok. Tubuh ni Nata Kristina Kartaida Siahaan. Dohot Oroanna Vanda Maritan Siahaan. Ruas ni Gereja HKBP Rawamangun Wik Khusus. Boru ni Amata Bungaran Siahaan. Tubuh Ninata Jojor CHV Sianipar. Pamasumasuon hari Sabtu 26 April 2025 di Gereja POUK Monumental Cijantung. Tuatama nama masu-masu Parsaripiona Sida Gabe Parsaripiona Denggan di tonga-tonga ta Tarlumobi di Joloni Tuhata. Ruas Namonding. Nadia di Rabu 10 April 2025 nunga jumulo monding salak ina Ibu Berliana Keti Boru Dolok Saribu. Umur 58 tahun. Ina baluhon ni Amata Bukit B Situmorang. Alamat Taman Pulau Indah Blok WZ nomor pitu Penggilingan, Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Tuudean, hari Kamis 10 April 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga Natinadikon. Buah-buah tambahan Namar Sahid, Doris Boru Tobing, Wik Penggilingan, dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara kamar 855. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinara deni huriata di pasu-pasu debata ma aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota baen sangap di guarna. Songoni ma tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Horas. Parhorasan madihita salutna. Jala selamat pesta Paskah dot selamat hari Minggu madihamu salutna. Amanami, inanami, nang akka haha anggi namandohoti ibadah Minggu pesta Paskah di gereja manang marhite live streaming di Ganop Bagas Tabe. Pinuji madebata nama ngalehon anakna nasasadai na gabe haluaun dihita jala hita di patau gabe partohap di harajaon nada badiai
nunga hehe Kristus yang tanomani, jala haheon naido, gabe haheon dihita, di ari marsogot tu ganup hita naung tinobusna. Nahu hormati hami, amang pandita resot HKBP Rawamangun, amang pendeta Manapar Manahara Panjaitan STH MTH, amang inang pendeta fungsional, nahu hormati hami Ketua Dewan Koinonia, Marturia, Dohot Diakonia, nang sude parhalado HKBP Rawamangun, dohot nahu haholongi hami, sude ruas nihuria na marsaur di minggu ta sadarion. Hami saluhut panitia parheheon seksi perempuan nihuria ta pasahaton. Selamat Paskah madihita saluhutna. Seksi perempuan huria HKBP Rawamangun masuk tu bagian ni Dewan Koinonia. Nama naungi aka perempuan na adong di huria HKBP Rawamangun. Jala adong opat punguan kor perempuan huria, songon inganan parsauran dohot pamujion tu Tuhan debata. Ima, punguan ina Kamis, punguan ina Naomi, punguan ina Sola Gracia, dohot punguan ina Gloria. Di bagasan pesta Paskah nihuriata HKBP Rawamangun sadarion, laus uhut do di patupa huriata, pesta parheon perempuan nihuria. Lao pa hisaton pakobasion tu aka perempuan nihuriata. Pesta parheon perempuan nihuria gabe sada program unggulan seksi perempuan huria. Asalam dungo dohot rade marhobas tu Tuhan di huria. Parheon dohot di keluarga, dohot di masyarakat. Hombar tu orientasi tahun transformasi HKBP di tahun 2025 imana pasidohot do aka perempuan ni huriata bertransformasi marhite narade marhobas di huria keluarga dohot masyarakat nadipatupa huriata HKBP Rawamangun. Di tahun 2025 tema Paskah dohot pesta parheon perempuan HKBP Rawamangun di tahun transformasi HKBP IMA, tema Damai Sejahtera Kristus di Tengah Keluarga, Yohanes 20 ayat 26. Subtema Yesus Kristus telah bangkit. Dia mengutus seluruh perempuan HKBP Rawamangun untuk menjadi pembawa damai sejahtera dalam keluarga, gereja, dan masyarakat sebagai kesaksian nyata atas kebangkitannya. Marhite pesta Paskah dohot parheon perempuan huriata di sadarion, di patupa panitia dohot perempuan huria do aka kegiatan isarana, patupahon seminar perempuan marhite tema, hidup dalam kasih Tuhan Yesus akan menghindari dan menyelesaikan terjadinya KDRT pada keluarga Kristen. Marhite narasumber Pendeta Dr. Marudut Slitonga STH SHMM, Dohot Doktoranda M. Grace B. Marlesi, Master Psikolog. Laos dipatupa seksi perempuan huriado bakti sosial, tu pos pelayanan HKBP Pulau Kandang Arta Gading. Marhite pembagian sembako, dot pasahat pakaian layak pakai, tu akar ruas di pos pelayanan nang tu masyarakat di Humaliangna. Dohot di pasahat perempuan huriado bantuan berupa alat musik, keyboard, lau makurupi permingguan di pos pelayanan HKBP Pulau Kandang Arta Gading. Di parheon perempuan huria sadarion, dohot do aka perempuan huria marhobas di aka pakobeasian minggu, sian manogot sahat tubotari. Alani marhite pesta parheon perempuan huriaon, dohot semangat Paskah di haheon ni Tuhan Yesus, makirim do huriata, asalam tu toropna aka perempuan huria, narade pasidohot di ragam kegiatan perempuan huria, lao makobasi aka ulaon ni huria,
Huhut pasi dohot disada punguan kor na adong di huriata lau mamuji Tuhan. Sai di pasu-pasu tuhatama pesta Paskah dohot parheon perempuan huriat tahun naing magabelam marsangap guarni Tuhan Yesus marhite ulaunon. Jala marhiteon ma hupasat hami hata mauliate tu amang pandita resot pendeta pendamping perempuan dohot saluhut pandita fungsional, dewan koinonia, amang dohot inang paralado, dohot saluhut pengurus nang aka anggota nipunguan perempuan, nama ngaleon roha dohot partisipasi, gabe boi merdalan dohot denggan saluhut kegiatan di pesta pareon perempuan huriata. Pada kesempatan ini kami akan menayangkan video seluruh kegiatan selama 1 tahun. Mengunjungi hata huhuasion, upasat hami mahata, selamat Paskah dohot pesta parheon perempuan huria HKBP Rawamangun madihita salautna, saidi ramoti huhut di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita sudena. Tabe dohot parhorasan masyak kami, saluhut panitia pesta parheheon perempuan huria HKBP Rawamangun tahun 2025. Tuhan Yesus mendongani hita. Horas. Dilanjutkan dengan kur ina gabungan.
Dilanjutkan dengan angklung dari SPH.
Gamene de batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata hamua kamang do tinang suang-suangnia kenapa subulung hatani Tuhata turpuk jamita di pesta naparjolo di hari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus manang pasca naparjolo ima natar surat sian Evangelium Yohanes bidu 20 mamuka sian ayasada sahatu ayat 10 takasma tapayhutihut sonom mahatani Tuhata dungi di hari parjolo dung salpo hari sabat lao masih Maria Magdalena sogut dina holomi dope tutanomani jadi diida ma naung dihiddat batui sian tanomani gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus doho sisian nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahon tunasida nunga dibuat nama buat Tuhan i sian tanomanna dang binoto manang tu dia ditaruhon jadi borhat masih Petrus doho sisianna sadanari jadi saat manasida tu tanomani narap marlojong do nadue gabe marhajoluat do sisian nasada nahumatop sian si Petrus gaya parjolo maibana sahat tu tanomani jadi di pauduk madirina diida ma peak aka pangalilit alai dang bongot ibana Roma nang si Petrus sian pudina dibongoti ma tanomani jadi diida ma peak aka pangaliliti anggo sekka panaputi ni uluna dang rabdo taka pangaliliti ulit do dibalun tu ingananna disipe asa bongot nang sisian nasada nang parjolo sahatu tanomani di panok noti gabe persia maibana aidang dope dia tusi nasida hata ni surati nama dok ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisian naduei ido yang go sahatna di bahasa Indonesia tajahama saya hujahama dihita saluhutna pada hari pertama minggu itu pagi-pagi benar ketika hari masih gelap pergilah Maria Magdalena ke kubur itu dan ia melihat bahwa batu telah diambil dari kubur. Ia berlari-lari mendapatkan Simon Petrus dan murid yang lain yang dikasihi Yesus dan berkata kepada mereka, Tuhan telah diambil orang dari kuburnya dan kami tidak tahu di mana ia diletakkan. Maka berangkatlah Petrus dan murid yang lain itu ke kubur. Keduanya berlari bersama-sama, tetapi murid yang lain itu berlari lebih cepat daripada Petrus sehingga lebih dahulu sampai di kubur. Ia menjenggu ke dalam dan melihat kain kapan terletak di tanah, akan tetapi ia tidak masuk ke dalam. Maka datanglah Simon Petrus juga menyusul dia dan masuk ke dalam kubur itu. Ia melihat kain kapan terletak di tanah. Sedang kain pelu yang tadinya ada di kepala Yesus tidak terletak dekat kain kapan itu, tetapi agak di samping di tempat yang lain dan sudah tergulung. Maka masuklah juga murid yang lain yang lebih dahulu sampai ke kubur itu, dan ia melihatnya dan percaya. Sebab selama itu mereka belum mengerti isi kitab suci yang mengatakan bahwa ia harus bangkit dari antara orang mati. Lalu pulanglah kedua murid itu ke rumah. Demikian firman Tuhan.
Selamat Paskah madihita saluhutna. Amo akamang dotinang mauloh pasata mian non tabe selamat Paskah tuhita alus muna. Omma alus na pasato muna tuhami. Selamat Paskah madihamu ima tutu nunga hehepe Kristusi. Selamat Paskah madihita saluhutna. Molo di bahasa Indonesia alusta songonomma. Kristus sudah bangkit. Dia benar-benar sudah bangkit. Kristus sudah bangkit. Dia benar-benar sudah bangkit. Selamat Paskah madihita saluhutna. Iya, Allah memang ido alus ni aka molo marsitabian di hari Paskah. Allah puasa menyangkut haporsiaun. Molo pabuahon Kristus nunga bangkit dono munama selamat Paskah. Apa tanna di haporsiai hamudo Kristus nunga hehe. Ima tutu nunga hehe Kristusi. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Allah memang haporsiot tadona mangalusii. Nangadong benaragu hita di siate Kristus nunga hehe. Allah memang molo tapes tahun hari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus didokdoi sada pesta nama cai belga situtu dos dohot habel gaun ni hamamate ni Yesus Kristus dos do habel gaun dohot di hasosorang ni Tuhata Yesus Kristus tu portibion dos do dohot parnaik na tu banua gijang jala suang songonido belga ni pesta haroro ni Kristus na padua halion. Idokon satu hal yang sangat luar biasa. Rangkaian keselamatan yang dilakukan oleh Tuhan itu tidak pernah terputuskan dari rangkaian-rangkaian yang dilakukan oleh Tuhan. Idokon sada pesta ni haporsiao ni hala Kristi doi. Molo natari sada nari hari Jumati pasaha do tuhita pesta perningotan hari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Walau halak mungkin na soporsea dituhani dohonon na do aibado halakon di pestahon namate ninna. Ape natari ditikim di Jumat Agung ido pesta ni haporsiaon sesuatu hal yang sangat luar biasa ditobus hita sia dosa marhite hamatean ni Tuhata Yesus Kristus di hau pinar silangi. Alanido didokon pesta Paskah mana pesta hari haheheon itu Yesus Kristus adalah menunjukkan bahwa kematian itu tidak menguasai dunia ini lagi. Allah memang kamu akamang dotinang dang menguasai be dang manggom-gomi be bana di portibion. Darida dui sian turpuktan non di bagasa tikion nanaing si pausorusorota. Nian molo mangihuton di aka namasa na parjolo di nahehe Tuhan Yesus Kristus berita taringot tu kebangkitan Yesus tidak serta-merta orang pada saat itu langsung dengan cepatnya menerima tentang ungkapan itu. Tentang berita sukacita itu. Kalau memang molotadokon sesuatu hal yang terjadi sebagai adikodrati yang memang irasional di pangatusion ni halak na sopersea. Ala hamo kamang dotinang mangihuton namasa ditiki memang bahkan panggom-gomi pe gabe madokdo akasihuton Yesus Kristusi aka parrohan na sotikos dui nina aka na soadong do hati kosan ni pikiran na bahkan gabe didok do muse dakolani aka pemberontak dui sude bola do ikon pusaon aka na porsiei jala hidup main salah satu ulau nisi
Paulus, sebelum gabi Paulus di mana si Saulus mangalelei hala Kristen asa dipasok namarguar berita taringo tu Kristus Yesus na sorang na mate na hehe dohot na naik tu banua gijang jala di pabaga-bagaun taringot na neng roy bana asa sok berita ini alanakin selain bersifat adikurati dan irasional alatiki adong domadok songonon adong teori salah makam salah kuburan ninna alatiki ninna ala berita dungang hehe tuata Yesus Kristus salah do halaki salah do masuk nasida tu kuburan nasing do nasida dak tu kuburan ni Yesus nati nopot nasida ninna ala pocot ni rohan nasidai songoni ninna songoni do nga ya aku cerita tu punguan ina naumion sebuah ala ni pojok ni roha ni akana marhabok ni roha adong masa ada ina na mabalu ala ni pojok ni rohana dina mabalu ibana ai amatodo aro atau rusai dipuji-puji mana alai dung lau marujungolo matei asal pojok rohana mangida danakon mangida keluarga oleh sadar ingananda pangaluan na laut tu kuburan mangadung saya toridokon ale amang burjuneho apa te kosongono ko tinggal loko bereng makai anak komon sodok ni biuto be kapudate ninna saya tangis asal pojok rohana laut tu kuburan asal pojok laut rohana laut tu kuburan molakam ina naumion dakya be laut tu kuburan non alai nakit natari mangarihiti doa mukan mangarihiti nuna molo dihita desan mangarihiti jadi inangon na pocotor rohana alani pocot ni rohana itu gio maya nakon namuse alanga satau lebih satau neng satau mamoding amate beta jo inak peristiwa itu di Bandung dan ini adalah kisah nyata lama lagi tong beta ayo kita harus ke kuburan bapak kalian semuanya membuat mama jadi seperti ini, pusing ina. Pusing ina. Ayo. Dongani sama anak non mak berjudul ni anak non. Duksaan dan lama di kuburan non, pitor tangis. Saya tangis. Ya mang, songon om HP nama baluon di soma sudah di rohakon ina. Soi boto ya kaya anak komon di rohakom main ina. Saya songoni mah di dokon. Alai Roma anak non mak nina. Udahlah jangan diganggu mama. Mama apain? Saya di mana? Ma, enak terus. Jangan ganggu mama, enak kan? Ma, enak anak nom makan. Apa sih, Nena? Ma, itu bukan bapak. Di sananya kuburan bapak, Nena. Salah kuburan di mana? Ala ni pojok ni rohana do. Ai ngamartahi mana sia jabu. Iko duk saha tahun nutu kuburan ni. Iko kupa puas na di rohaki, Nena. Salah kuburan, salah makam. Adong do ditiki na matei Yesus dalam hehe bana sia nakana mate. Adong da mambain mempelintir. Karena salah kuburan doa kaparapuan ni. Lawi bala kitu kuburan. Naso kuburan ni Tuhan Yesus ini na. Lau na sida hidup bain kosong kuburan ni. Ai lawa la kitong tu kuburan da kosong do. Ai sodong ditiki di sini suan nina. Adong musahedo na mangalion pangatusion manang teori halusinasi bahwa murid-murid Yesus itu berhalusinasi karena mereka telah mengalami depresi ketika ditinggalkan dan ketika Yesus mati. Songon anak ni manuk nah hamagoan iduk nama akasisiani. Jadi target daripada mabir nasida basida kasih Petrus sendiri mabir. Ditiki ditakub Yesus. Odo saya kan down nina. Dangawi na sampai 3 kali. Itu teori halusinasi dipelintirkan hal tersebut bahwa Yesus itu benar katanya tidak mati nah lagi jala tidak hehe namar halusinasi donasida. Umbain didokon dangadong be Yesus. Hamo kamang dotinang dihita salutna kematian Yesus Kristus itu adalah fakta sejarah juga dan tidak dikatakan sebagai adikudrati.
Jala ido turpukta di bagasa tikion juga telah menyatakan di badan Narobi pe nunga di lubahon bahwa Yesus itu akan mengalahkan kuasa maut dengan kebangkitannya dari antara orang mati. Di badan Narobi, di perjanjian lama, Allah telah menyatakan itu, telah menubuatkan itu, bahwa Yesus itu mengalahkan kuasa maut, yaitu kematiannya dan dengan bangkitnya dari antara orang mati. Molo taida, amo akamang do tinang kisah Yunus di perut ikan, itu juga tipologi kebangkitan. Dalam teologi, tipologi kebangkitan. Dimasuki bana tubuh Tuhan ideke dungi haruar musai bana. Lalu Hosea juga mengatakan demikian, bahwa dia mengatakan bahwa dia juga bangkit dari antara orang mati. Dalam kitab Hosea 6 ayat 2. Itu juga menyatakan pada perjanjian lama. Bahkan ditiki Yesus perabdo takasisianna, dia juga menyatakan bahwa dia akan bangkit pada hari yang ketiga. Dalam kitab keempat Injil, Yesus mengelubahon, mengingatkan, memberitahukan bahwa Yesus akan bangkit pada Lukas 9 ayat 22 dan Lukas 24. Dia mengatakan seperti itu. Alanido hamu akamang dotinang macai sentral sekali Yesus itu bangkit dari antara orang mati. Lukas 9 ayat 22 tadi. Alanido naing taida mamang dotinang hati kosan ni haheheon ni Tuhate Yesus Kristusi, dan itu adalah nyata dan pasti. Ima di pabotohon di tiki dungi di hari parjolo dung salpo hari sabat lau masih Maria Magdalena sogot dina holomi dope tutano mani jadi di ida ma naung dihiddat batui sian tano mani sogot buha ijuk. Molo taringot buha ijuk amang dotinang tiki calopad di tau saya taringot doa tu si ala baru berbahasa Batak dope au tiki malo. Jadi hubaim ala au tiki pejabat temolon najolo dong idokon pejabat guru huria di tebing tinggi ma au tiki pagaran di Kartini. Udah masongonon namar taringon don. Martik ting matong aus minggu na Roma neng di patupa pasca buah-buah ijuk. Hamu akamang do tinang di hari minggu na ro marsi buah-buah ido hita di gerejon nina. Dang mar buah-buah ijuk marsi buah-buah ido hita udokon. Molo marsi buah kan berarti adong ma pesta uju pamaso-masuon sae matong namar mingguon Roma kapunganina amang padita boruaha teh nina ay boruaha na ay harua among do madokon marsi buah nina di dia di tikting muna jaha jo tikting muna na ubereng ma o idu hape marsi buah buha ijuk adorang sonako dope matanyari somartahu dope manuk di sido parheheon ni hehe Tuhata Yesus Kristusi. Laudo aka perempuan ni tutanomani ala dalam tradisi kejahudian pada hari kalau ada orang yang meninggal ala dibalsemi dui ikon bayasa dui ikon lehono do aka wangi-wangian rempah-rempah. Ternyata di tradisi kejahudian itu menghormati orang itu ternyata satu bakena pe dihormati. Ale molohita iko diujudi ngoluta do dihormati disayangnya teh. Aido kon somar lapatan. Marebas manortor hamu. Molo ate bege hita ka sudut na poso ngai do kon akan tuan. Mangsong dia pe ibas tadi si, manangsong dia pe baga ni kebayat tadi si, songo nakai naon waeng warna pink, gabi hubay manakin ala bikin nakan inata nakin
Borok dengan pakai pink, wingok ma adong dasi warna pink, ano pe batu duhon. Orange no teh, warna orange. Nah, batu duhon bang warna orange no tong. Oh, maksudnya asa cocok teh noraku. Jadi langbar lah pata ni mau lompo mana nunga dung mate akan tu ale di juri ngulu nadang apala dong dibayar dengan nggak ada artinya itu. Ayat kidi ngulu na orang do mantoson anno moloao mate ikobono mudo tuhuta ina isi maboto robuano kamu tuhuta. Akan mangulu do maboto enggak. Ay tiki bapa madokot tuhuta do bapa buanon. Romatong abang nasyakangan adong hempengta lau tu sa buanota. Isot do buanota eri pohodo pangin na. Dangi boto ikan waeng. Alai di tradisi Yahudi, orang-orang menghormati sampai kepada mayatnya juga. Datang. Jadi akaporopuan ni rotusi laho menyatakan bahwa songoni maholong ni rohana sida. Alai tang lao rohana sida bahwa pada hari yang ketiga Yesus telah bangkit dari antara orang mati. Hidup bahin. Jadi di ida manaung dihidat batu isiat tanomani. Molo sonoma udayan ni Tuhan Yesus Kristisi niadak ya do piau lau tu Jerusalem. Saya dong matiki dilihat Tuhan ni molo sodong pe dilihat di Tuhan ni tiki tu au aduan tu Jerusalem ne baru pe nonau lau. Molo dicat akabama kaporopuan lau makicati. Dia magogo na haroa. Sekalipun sebenarnya perempuan mengatakan kami adalah orang yang lemah. Tidak. Hamudu na memang yang kuat di dunia ini. Itu kiri topa debata. Adam do siawa. Itopa mabawai. Ahama idok Tuhani itu aka tu tiki medokon. Maka aku akan menjadikan seorang penolong. Ninna kan adong penolong na lemah, adong penolong yang lemah, enggak kan? Penolong itu yang kuat. Tim penolong, tim rescue Ninna enggak pernah itu lemah. Bahkan penolong adalah orang yang mau mengorbankan dirinya. Kalau orang yang mau mengorbankan dirinya adalah orang yang kuat. Alai pada fase hal fisik mungkin ya ugogo dohanya ka bawa teh. Ale detik kiri bukan. Isi mabuat. Isi mengangkat. Keinginan mereka sebenarnya ada yang membantu. Tetapi ketika dilihatnya nunga dihidat batu isiat tanomani. Gabe molo diturpuk manang di kitab Injil yang lain. Mereka masuk ke dalam. Mereka melihat ada malaikat. Tetapi kitab Injil ini Yohanes ini mau mengatakan bahwa telah terjadi sesuatu hal yang di luar rasio manusia. Ada batu yang terbuka. Ibabaw tahun nasida matu si Simon Petrus do sisian nasadanari. Jadi marlojong maibana manopo si Simon Petrus do sisian nasadanari. Hakolongan ni rohan ni Jesus pabuah hotu nasida. Nunga dibuat nama buat Tuhan isian tanomanna. Dang binoto manang tu dia ditaruhon. Lao dorohan nasida dalam kitab Injil ini menyatakan Tuhan itu diambil oleh orang. Alai dinabro si Petrus do sisian na bongot nasida tu si. Ada hal yang memang menyatakan bahwa Tuhan itu tidak diambil. Memang kubur kosong adalah tanda kebangkitan Yesus. Tetapi kebangkitan Yesus bukan diambil oleh orang. Mayat Yesus atau Yesus itu tidak. Tapi dia bangkit. Karena kenapa? Kita lihat di bagasa turpuk ton. Hamua kamang dotinang. Dung masuk nasida di pauduk dirina. Di ida mapeak aka pangalilit. Alay dang bongot ibana. Roma nang si Petrus siap pudina bongot matanomani. Jadi ida ma aka pihak aka pangaliliti. Coba kita buka
multimedia ayat 5 sampai dengan ayat 7. Ayat 5, ia menjenguk ke dalam dan melihat kain kapan terletak di tanah, akan tetapi ia tidak masuk ke dalam. Ayat 6, maka datanglah Simon Petrus juga menyusul dia dan masuk ke dalam kubur itu. Ia melihat kain kapan terletak di kanan, pangalilit kain kapannya terletak di tanah. Tetapi ada sesuatu hal dan menjadi kata kunci, Yesus bangkit. Di mana? Pada ayat yang ke-7. Ini teologianya yang sangat dalam. Sedangkan kain peluh yang tadinya ada di atas kepala Yesus tidak terletak dekat kain kapan itu, tetapi agak di samping tempat yang lain dan sudah tergulung. Anggo sekka panaputi niluuluna dang rabdo taka pangaliliti pulikdo dibalun tu ingananna. Kamu kamang do tinang, tetap tampilkan ayat yang 7 tadi. Kamu kamang do tinang, ini kepalanya beda dengan pangaliliti tubuhnya kain kapanya, tetapi kepalanya ditutup. Dia molodohono songon serpet neodohonon dalam bahasa Bataknya nggak ngerti ya, tapi dia seperti kain dan biasanya seperti kain lap. Nah kotak-kotaki mau di Jabu dong do teh, ang do teh kamu kaina di Jabu nami adong do. Mau lau inang tiki mau ingot tamu adong di Medan baja ikan, nang pasar ikan baja ikan, na jono tu di do warnan kesawan. Saya bereng dotong. Kita beli itu na patang so berengong manorak ko hidup saya upaya balelit ngasa ukalang-halangi. Asa nang ituor narak ko tong do ituor. Amo kamang do tinang tai dama di bagasan tiga trupukon dalam tradisi Yahudi. Ketika ada sutna tuan dan tamunya datang, maka para pelayan itu akan melayani jamuan meja daripada tuannya. Saya dibayar donasida. Jadi molo nungsun nasida mangadang mangabe adong tanda-tandanya. Molo ingot tiki hami marhuria di Solo, molo babua ngasai bedang adong besi panganon ro, nggak tahu ya. Adong nusa pipi tuhali, ro sada, ro dua, ro tolu, perjolo iliat jo pemakanan pembuka, makanan sonon. Nah, HP iba makan untuk kenyang, makan bukan makan untuk menikmati. Beda dong makan untuk kenyang dong ada menikmati. Mau menikmati otik-otik ya lagi mau iba dung bosur so. Manang sedia gudang nairo dang asai be. Jadi kalau di Solo ngolo ngaro terakhir es krim ngasobe dang adong bero si pangano nih. Jadi udah jadi ngasobion nunga. Oh. Jadi mau di hal tradisi Yahudi kalau seseorang tidak lagi makan, maka ada yang namanya kain serpet tadi. Oma satabi mangalap pamanganna, mangalap keringatna, mangalap tanganna, dungi kain lapon, bay sapat to song ini mejai. Alai mau lompo mana dipakai, dungi dilipat musik kembali, dipeakot di meja. Nakin mau longe sapat to song ini Roma pelayani petori pature mamejai. Alai moloon, molo ngadilipat musai kembali dengan kain lapi manang lap tangani sarpeti dilipat dok dengan babuahon saya akan kembali lagi. Rodo peau naing menikmati. Rodo peau. Artinya di dalam nats ini ketika mereka berjumpa dan melihat ada kain ima anggo sekka pada putih, sedang kain peluh yang tadinya dilipat dengan baik, bahwa Yesus itu mau menyatakan dia telah bangkit dan dia akan datang lagi. Pada nanti waktu Kristus datang kedua kali, nama dokon nunga heheyau ale rodo peau. Artinya bahwa dia tidak dibawa atau dibuat atau dicuri oleh orang lain. Ido bagasna haheheon itu hata Yesus Kristusi hamuah kamang dotinang
luar biasa sekali. Dia menyatakan ada pesan, ada message yang ketika dia naik, dia bangkit dari antara orang mati. Makanya dikatakan sipe asa pongot nang sisian nasanay nang perjolo satu tanami di panok noti nina gabe persia maibana. Alani hamua kamang do tinang na perjolo ada yang dikatakan diida. Dungi di baling amdungi di bagas turpukton di panok noti. Molo di panok noti diida, molo di panok noti dibuat turohana. Molo diida hono diida. Di panok noti hono panok noti nena. Di panok noti berarti ada dibawa ke dalam hatinya. Dungpe dia tulis sida. Hidup banding dia sida di panok noti gape persia bagaimana. Aidang dope dia tulis sida hata nasurati nama dok ikon hehe bana sian namate. Dia harus bangkit dari antara orang mati. Asa mulima nasisian nadwe. Imana taida na paduahon di bagasa turpuk taon hamua kamang do tinang. Na patoluhon bahwa pabuak kubur kosong membuktikan kemenangan kemenangan Allah atas kuasa maut. Aidang be mangarajai malilokon hamateani. Dang be mangarajai hamateani. Ai molo mangarajai do hamateani ikko malake daging di Kristusi. Kalau kematian masih berkuasa sebagai tanda daripada dosa masih berkuasa, maka setiap orang yang atau orang yang Yesus yang mati itu juga tubuhnya akan busuk dan hancur dan kembali menjadi tanah. Alai Allah Kristus Yesus narodo ibana sia surgo. Jala ala ni halomon ni debata, keinginan ni debata do harorona tu pertibion, dak sakap ni jolma. Maka tubuh dia adalah tubuh yang kekal. Tubuh dia adalah tubuh yang tidak akan pernah dikalahkan kuasa maut. Dia telah mati di kayu salib. Dan dia telah menyerap dosa itu. Sekalipun dia tidak berdosa. Tetapi ketika itu juga maut itu dikalahkannya. Bahkan ditunjukkannya lagi dengan dia bangkit. Dengan tidak tubuhnya tidak hancur, tidak busuk. Tetapi tubuhnya yang kekal. Ido ubahen hita hamua kamang do tinang. Ido natahirim songon halak na persia. Ido hapersiota. Itu iman kita. Yaitu apa? Saya juga setelah mati di dunia ini, tubuh yang fana ini akan menjadi tanah, tapi rohku akan menempati tubuh yang kekal seperti tubuh Kristus Yesus. Aku ingin menang, maka aku akan menempati tubuh yang kekal. Ido bain di dokon 2 Korintus 5 ayat sadai jala odo apul-apul tuakana marabot ni roha. Ai odo huboto hami dina tanggal bagas parlapi-lapian nami nasiat tanoon. Adong madihami inganan nasiat debata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di Banua Gijang. Bagas tempat kediaman yang kekal seperti tubuh Kristus Yesus itu. Yang bangkit dari antara orang mati, yang dia tidak mengalami pembusukan. Karena kenapa? Maut tidak bisa mengalahkan Yesus. Tubuhnya juga tidak bisa dikalahkan oleh maut dan kematian dan dosa. Tetapi dia mengalahkan dosa. Odo nama bai pos rohata hamua kamang dotinang. Imana patoluhon nataida di bagasa turpukton. Hamua kamang dotinang molo di bagasa turpukton musay napapaton. Adong do napabuahon bahwa kematian atau kebangkitan Yesus itu adalah sebagai kekuatan iman orang percaya.
Mola dong manukut Tuhamu, di dia doha gogo ommu, persea hotu Tuhani. Hanya ada satu jawabannya, Yesus telah bangkit. Ketika murid-muridnya kembali dan ketika para perempuan itu dan murid-muridnya kembali dan berjumpa dengan teman-temannya, dan mereka akhirnya setelah Yesus naik ke sorga dan Roh Kudus turun, kekuatan mereka untuk memberitakan Injil dan untuk hidup sesuai dengan keinginan, kehendak, dan perintah Tuhan. Apakah kekuatan mereka melakukan perintah Tuhan? Berita Injil adalah Kristus yang telah mengalahkan kuasa maut dan Kristus yang telah bangkit. Moladong madoko tuhita. Dia mana pabuahon adong hagogo ommu lahu mangulahon hatani debata alusna Kristus yang telah bangkit. Alanima hamu kamang do tinang tauji mau jo mangida sada Korintus 5 ayat 11 ayat 16. Coba kita buka, ditampilkan multimedia kita. 1 Korintus 15 sabaramang do tinangda dapola liling nai memang adong do songon nai do ni amang padita almarhum demak si majutak ninna songoni memang si adong do di liling ala ni gililing ni jamita ulo do mododok ninna alero mang padita madokon itu ini do piulu ala dua kerweste bulu modum di gereja ai puang setiap hari Senin satu hari Sabtu ngaluja lagi modum pe maul di ninna molo di gereja boy do pe modum mamoleate mapuang ninna kan itu no ai molo subuh modum kan sai dui alai pasroh aku dengan ong isoni ya kan itu. Mari kita lihat dalam 1 Korintus 15 ayat 14 sampai 16. Anggo sohehe Kristus yang akan namate rumar majamita nami laos rumar manang hapersyomuna tardapot manang hami pargagap di debata alamar alohon debata huatidako kami naung dipakai Kristusi hapedang dipakai anggo sadok somulak mangulu akan namate ay anggo so dipakai akan namate dak tutu hehe nang Kristusi. Luar biasa sekali amang datinang. Itu main nokon aha do jahata hagogo ota mangulahon hata ni debata. Kristus yang telah bangkit. Molo ida ko kamu do persia hamu Kristus nunga hehe ulahon hata ni debata. Molo do Kristus telah bangkit. Ya. Ulahon hata ni debata unang ragu. Karena Allah membangkitkan Kristus tidak dengan keraguan, tetapi Allah membangkitkan Kristus dengan sukacita dan pasti. Ini dilokon anggo sohehe Kristus. Bahasa Indonesianya tolong multimedia. Kita tampilkan lagi ya. Tetapi andaikan Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami. Sia-sialah pemberitaan kami. Injil itu nggak perlu dilakukan. Injil itu tidak perlu dilaksanakan. Dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Tetapi selanjutnya ayat 15. Lebih daripada itu kami ternyata berdusta terhadap Allah. Karena tentang dia kami katakan bahwa ia telah membangkitkan Kristus. Padahal ia tidak membangkitkannya. Kalau andai kata benar bahwa orang mati tidak dibangkitkan. Sebab jika benar orang mati tidak dibangkitkan, maka Kristus juga tidak dibangkitkan. Hidup bahin. Jadi, lasma rohata mangulahon hata ini batai. Ala ujahata maka persiai Kristus nong hehe doita. Na palimahon omana perpudi. Ngoloon tuamu akaina madohonon nami te. Alema konai matu akaama. Ya. Ala sadarion parheheon perempuan. Ya,
Para perempuan-perempuan yang datang pada waktu Yesus bangkit, mereka takut. Tetapi justru mereka yang memberitahukan, menginformasikan, mengkabarkan dengan baik bahwa Kristus telah bangkit. Bahwa Kristus telah membuat, artinya perempuan membawa sebuah perubahan dalam sebuah komunitas kehidupan. Dalam sebuah kehidupan manusia, dalam kehidupan manusia. Perempuan selalu membawa perubahan dan kehidupan. Hidup bahen dan pabiar-biar ho naka perempuan ni ditiki he Kristus Yesus manang idokon he hamu metereng makan molo hamu matema persiap nah hamu ninna kan hamu nau manilakot Kristusi molo hamu persiap nama ngahehe mana balas dendam nama mana. Dia tidak pernah katakan itu. Dang dipabiar-biar nasida. Allah dipabua dengan las roha. Karena dia hidup kembali. Bangkit. Dang dipabiar-biar. Tidak ditakut-takutin. Tapi diyakinkan. Kristus telah bangkit katanya gitu. Maka waktu ini parheheon perempuan ini. Mari kamu akan nami meyakinkan bahwa Kristus yang telah bangkit, meyakinkan semua anggota keluarga melaksanakan kehendak Tuhan. Alhamdulillah perjolo majalo barita taringo tu Kristus nahe. Asahamnya ka amaupe unang adongan nosongon na viral-virali kan. Amo ka ama yuto kamu mojo na udokono na te songon na viral-virali. Kami, para bapak-bapak HKBP Rawamangun menyatakan tidak takut pada istri. Teroh mo dong amang padita dia amang padita ang do tamisin nama. Ang do tiya kana na viral-virali. Kami para bapak-bapak HKBP Rawamangun tidak takut pada istri na. Enggak, amang pendeta yang gitu. Kami enggak ikut dan yang gitu. Unang tong gabiau nagabitar silang kan. Artinya mau saya katakan seperti ini. Bahwa kamu akan perempuan nami akan membuat kehidupan pertama keluarga, rumah tangga itu menjadi nyaman. Karena kenapa? Berita Injil itu menyamankan, nyaman dalam kehidupan dunia ini. Waduh carana, motivasi, pengaruhin dengan baik. Supaya setiap kami benar, Kristus itu telah bangkit. Benar bahwa rumah tangga kita adalah yang melaksanakan kehendak Tuhan. Rumah tangga kita adalah yang benar-benar hidup dan bergantung kepada firman Tuhan. Hidup pabuahon naung hehe Kristusi. Maka marnida warna dress code pakaian nyamuk kaina nami begitu memberikan semangat nari Jumati makolop pamuhuida sudena. Holom sudah baju menenaraku batahe apalagi tiki ulau na homi adong na mungkin naroy sonate auno semanete ki ilu auno tarisak gisak sampai oke kan auno mungkin dumulak nasonekan sampai 3 kali mungkin adong me ala makolom ala dong sonari begitu cerah yang menyatakan bahwa mari semangatin kehidupan ini dengan Kristus yang bangkit. Hal ini hamu kamang do tinang dihita saluhutna kebangkitan Kristus Yesus telah membuat kita semakin bersuka cita dan berbahagia. Kebangkitan Kristus Yesus itu telah membuat kita semakin mengerti Allah itu ternyata penuh dengan kasih kepada kita. Amang do tinang kita mau tadokon kalau kematian Yesus mengalahkan kuasa maut, maka kebangkitan Yesus dari antara orang mati membuat kita melihat ada harapan yang sangat besar, pengharapan yang pasti, yaitu sorga itu adalah tempat bagi orang yang menerima kemenangan Kristus Yesus. Dalam kitab Roma 6
ayat 4 dan 5. Boleh multimedia kita, oma kesimpulan penghujung ini jami tahun dihita saluhutna. Coba kita tampilkan Roma pasal 6 ayat 4 dan 5. Dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Sebab jika kita telah menjadi satu dengan apa yang sama dengan kematiannya, apa kematian Yesus? Kematian Yesus mengalahkan kuasa maut. Dia telah mengorbankan dirinya untuk penghapusan dosa, dan orang yang menerima Yesus yang mati itu maka akan menerima keselamatan dan menerima penghapusan dosa dan pengampunan dosa. Kita juga akan menjadi satu dengan apa yang sama dengan kebangkitannya. Apakah kebangkitannya itu mengalahkan kuasa maut? Maut itu tidak berkuasa lagi pada kita. Dan harapan kita adalah kehidupan yang kekal menjadi milik kita. Seperti Kristus yang bangkit, tubuhnya adalah tubuh yang kekal. Kehidupan yang kekal adalah tujuan hidup kita. Tajamotoma haporsyota asatoktong dihita tupal hanguluani. Amin. Martanya kita. Mulai tema Tuhan hupasahat rohanami todopamu. Naung mamasu-masu kami Tuhan. Dina hutangyo kami hatam nabadiai. Na di pabuah ho Tuhan nunga hehe ho siana kanamate. Pamonako kami Tuhan. Mambahi kami marlas ni roha. Gabi huida kami Tuhan. Dang marwaso behamatiani. Ay nunga doko Tuhan na pateluhon hamatiani. Marhite na hehe siana kanamate. Gabi marpakirimo kami Tuhan. Tuhan nguluan na manoktongi. Na ikon inganon nami ali Tuhan. Mulai hati diwali Tuhan. Di pasu-pasu hodo Tuhan hami saluhutna. Dari sadarion akaporopuan ni huriam. Patupahon pesta parheheon paropuan. Di babotohon nasida do Tuhan tuhami. Barita nauli na nunga hehe Kristus Yesusi. Mabuan las ni roha. Di babotohon nasida na ikom mangulah Allah manirohamdo sa luhut na hami Tuhan. Di tonga-tonga ni huriam. Di tonga-tonga ni bagas naibe. Borhat sian Kristus naung hehe sian akanamate. Napamonako kami ali Tuhan. Mulai hati dioli Tuhan. Alani Tuhan las dorohanami. Sai paso-pasom mo kami mangulahon lomoni roham. Dingolo nami segano pari. Soalnya ali Tuhan marningot tami aka dia kapakobasio di tonga-tonga ni huriam. Di HKBP Rau Mangunot Tuhan. Di aka sakap nanayang patupahon ni huriam aka partangyangan Tuhan. Ukap roha do pikiran nami saluhut na ruas ni huriam di ganup wik na patupa partangyangan. Asa las roha nami udur kami Tuhan bohot tu partangyangan ini mamuji pasanga poko Tuhan. Jala mangulahon lomoni roham marhitei hupa botoho kami naung hehe ho Tuhan sianak kanamate. Ali Tuhan marningot tami diaka yanak ko ruas ni huriam nanaing mamuka pardonga sa ripion doho nanaing patupa partupulon sahay paso-paso na sida Tuhan mangarade tu ulaon pamasu-masuni do partupuloni sa toktong manguloy na sida borhat sian lomoni roham man ni sida patupahoni Tuhan marsanga po Tuhan marhite pamasu-masuon di pardonga sa ripion na sida Tuhan. Ali Tuhan di batama nami di aka program-program di huriam baik di aka program Dewan Koinonia Marturia do diakonia Tuhan patulus sumai sude Tuhan paingot kami sude na aka ruas di huriam asa toktong parsidohot kami Tuhan baik marhite madohot aka ulauni secara langsung nang nadohot kami manupahi pikiran dohot aka lanasing Tuhan patuluson aka ulauni ali Tuhan. Tuhan di batama nami na marhabangsa di Banua Gijang. Taringot nami Tuhan diaka yanakon diaka ruas ni huriam naung majalo paso-paso basa-basa marhite hasosorang ni dana Tuhan. Paso-paso na sida asa toktong di bagasan habisuhon na siya ko Tuhan pagodang-godang akayanakon na sida naung pinalumeom mo tu na sida bi Tuhan. Jala paso-paso da danaki asa hibur magodang Tuhan.
Jala tarlumobi natoras mapaingo Tuhan. Asa dibuan akayana konnai Tuho Tuhan. Asa disuraton guarna. Tupustaha nabadiai Tuhan. Di buku hanguluani. Pos rohanami Tuhan. Todim todi perwededo madongani patulusoni Tuhan. Tuhan nebatamanami di keluarga besar Amang Bukit Situmorang Tuhan. Ala marhabok ni rohan nasida di hari nang salpui naung marujungoru inanami inang berliana keti boru 12.000. Apuli rohan nasida Tuhan. Toktong dongani nasida pabotohon dang hamatiani ujung ni ngulun ni colma di portibion. Alai dina hehe hosian akan namate Tuhan. Di babotoho kodo Tuhan. Adong do hanguluan nama noktong na inganon ni akan na porsiai na monang di haporsionna. Alani Tuhan. Apuli rohan nasida pargogoi nasida li Tuhan. Alai Tuhan de batamanami na marhabang sa di Banua Gijang. Diaka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Baik na dirawat di rumah sakit, manang dirawat di bagas nasida. Hupang ngonggopo kami nasida Tuhan. Ima Fajar Manurung Parsaura Sibolon, David Johnson Lubatobing Patus Silitonga, David Sihotang, inang situa Nyonya Manik baru sitanggang, inang Nyonya situa Nenggolan baru butar-butar, Duma baru Tagalung, Nyonya Tobing baru Manik, Ferdinand sitanggang, Amang TP Simajuntak, Nyonya Sinaga baru Sibolon, Ruminta baru Tasoit, Sintua Bungaran Pesiregar, inang Nyonya Tabunan baru Tagaul, KM Sioping, inanami Nyonya Silalahi baru Samosir, Bicar Sihaloho, Situa Las Maria baru Sirahit, Nyonya Situa Elah Sibolon baru Panjaitan, Jos Martin Manalu, Patun Utabarat, Josia Manurung, Robin Naik Pasaribu, Nyonya Helga Panggabian baru Manalu, Balojong Pangaribuan Mangatar Tabunan, Nyonya Baster Manurung baru Aruan, Amang Situa SPU Tasowit Las Maria baru Panjaitan, Parlindungan Sitopul, Songsoni inang Nyonya Situa Utauruk, inang Doris baru Tobing Tuhan. Ale Tuhan. Hupang ngomop ko kami na sida tu bagasam tangamu Tuhan. Hodo padaw ni bolon. Tarpatupa hodo Tuhan hamalumon. Nunga di patupa ho Tuhan akahalongangan di hamalumon. Alani Tuhan. Papos rohan na sida. Mangula doho Tuhan. Pamalupot parsahiton na sida. Marhiti akaparamedis. Naong majalo waso hamalumon na siya kauli Tuhan. Jalan naong di pasu-pasu ho aka obat mangula Tuhan di bagasan daging nasida asa tanggal sahiti sian pamatang nasida papos rohan nasida li Tuhan. Alai Tuhan di bataman nami madok meliati hami Tuhan li Tuhan diaka ruas ni huriam naong mangalehon pelian na Tuhan tuho dohot pabuahon las ni rohana tuho Tuhan sai pasu-pasu Tuhan nasida jala soni hami saluhut na karuas ni huriam molo saya paingot tami Tuhan patupahon akalo meniroham marhiti aka silehon-lehon nami Tuhan marhiti pelean saya marsangak moho Tuhan marhiti sudena jala saya tabai Tuhan aka pasu-pasu sinamot tu aka ruas ni huriami Tuhan asadong pakion nasida lau pasangapok ko Tuhan mangula-ulaun nasiganupari jala pos rohan nasida toktong do disari hoko ngulu nasida li Tuhan. Alai Tuhan di bataman nami upasata mima ulaun nami pakobasyon nami diari sadarion o manapasik kopon marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Tapasaha mapeliata laos marit di mehita.
bata manami na di banua kijang, odo haroroan ni saluhu selehon-lehon na denggan, dohon naso libasa na mauliutus. Basa tami masian nani lehon mi tu kami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa hopar hasyang kami pilihan non, pati puluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami, marhiti-hiti todim, asalam utada kami godang ni silehon-lehon mito kami, asalam gir-gir kami madok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Tuhan debata manami para siroha, moleate rohanami jala pujian nami maho. Ala naung ditubuhoko hami padualio sian godang ni asini roham, tupakrimon namangulu marhite-hite hahehion ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihutonon nami. Namarlas ni roha do kami nuaing marningot hahehion nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatean doho soropna, ay nunga monang Tuhan nami, ulubalang nagogoi. Ibana do manugyon hami siya namatian, tuha heheo sogot. Alani ubahin hupang ido hami, saya si maroham, patugo mahaporsyon nami, maniop barita na uli asa unang ganggu rohanami, di na hubulo sami hamatiani. Saya sungguli marohanami dohot rohani dongan nami, asarap hehe kami sian parrohaon na buruki, asa tarulaun kami parangin na baru. Saya pasu-pasu mahuriam, dohot parbarita na uli, namamaritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tarsunggul akan na pede meroha, jala hehe sian dosa nabe. Saya papos marohanami makaporsyai, naung mardame, jala mardomu kami tuho, ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Saya pasabam, jala pamalum marohanami. Top pamarohan na yas dohotod di namar sihoho di bagasan kami. Asa tarhajong joko kami, naung pitor kami. Ala ni hati koran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimon na mangolo di kami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan nami, naung jumolo di alami. Asa tarapul rohanami manao si taonon di hasyanganon. Saya puli ma akan namatean, na dangol, na pogus, na somarama somarina, akan namabalu dohot akan namalungun tubanua gijang, marhite-hite hakion ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut maloma ni roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unah kami tugyutu pangucunan. Balua mahami sian pangago. Hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho.
Di sondak kon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marokana midaho. Di dopak kon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Nunga hehe Kristusi. Selamat Paskah. Nunga hehe Kristusi.